Adaman ti nangibagan nga basher tayo nga kwa nga ang sarap na daw ng buhay ko kay Cherry. At iti may sa kakabsat ningan nyo pa'y ammo no, apay kasano kami nga narating da ito nga pinagbiyod mi aya. So nga ti bagbagada miton, ti daddo mga tattao nga nagimas kano ti biyag ko kini Cherry. May sa kakabsat, nagamammo kami nga hang kami pala ngagblablag iday. At ti balay, hampay nga kastoy ti pintas ti balay ide, ngim nagamammo kami. Ang pa'y ti mundo mi ti pinagblablag ide kakabsat, ket nagamammo kami. Dati nga gububra ni Charity office iti wifi. Dati na nga gububra ti office ti government. Tapos dyan nagkakilala kami kakabsat. Medyo hamid nga nagbayag, so ajay. Iji kami nga nag-start nga nag-vlog. So dagi mangibagbaga nga nagimas kano ti biyag ko kini Cherry. Ket pares kami mit kakabsat nga agububra. Agsakripisyo na niya mandagi narating mitattaket. Agtintinulong kami kakabsat. Tapos ati pay ne dapay nang ibaga nga may isa nga basher tayo maning kakabsat nga apay kano ta haan ko nga tultulungan tinaganak ko. Tiamoy lang kakabsat ket han nagtumultulong tinaganak ko ngimti kapag paiswanan na ket buwan-buwan nagkakabsat nga agpadpadala ti allowance ti naganak ko. May sapay impornus ko medyo si Armen, G flooring iti sango ti balay me, hang ko lang nga may blablag kakabsat ta, awan nak di balay, ken hang ko lang may salsali ni inang ko ti vlog, gamin kakabsat. Adu ti vlog me ni inang ko nga puro negative comments, syempre ma'am amwan na mit, mabasbasa na. Ket ni inang ko ket, adagamin high blood na kakabsat, aji ngay kimkimin na dagiti bagbagati negative nga bashers tayo, ket madi kanya na adi kakabsat so nga ko unay nga isalsali ni inang ko ti vlog tana sakit gamin tirik na nakakabsat nga makangkangig ti nagmamadi dagamin high blood na kakabsat so nga isupay ti may isa nga pagbukngak yan. So dagay nang ibaga nga naimas ti vlog ko kanugin ni Cherry kat idi pa ilang kakabsat kahit agam-ammo kami. Awang pa'y ti lubong mi ti vlog. Hampay nga kasi ti pinagbiag mi. Ado nga sakripisyo ti naaramid mi. Tano kasi ket rumang ay ti pangarap ti pinagbiag. At saka may isa pa'y kakabsat. So nga may sanak pin nga gumatang iti pangangailangan ti balay. Nga mas makuna nga balay ni Cherry. Gamin idi kakabsat. Idi awanan nak. At da isuna nga tumultulong kanyak. So nga kahit kumit iti bumawi kakabsat nga kasla isumit ti maitulong ko toy. Tahang kumit nga may kaila kakabsat nga da ni Cherry ti pinagbiag ko gamin isuna pa iti may isang dahilan no apay nga napasok ko ti pinagbiag kakabsat ta. Dati gamin ide may sanak nga videographer ni Cherry tapos tatta agblablag na mitin kakabsat kasla nga isumit ti may isang inspirasyon ko no apay nga datoy naktatta. No apay nga pinasak ko ti pinagblog. So di mo nakakabsat ket tinulungan na met, so mitatag, din tinulong kami kakabsat. Agtitinulong kami lang, nasdya, yawan iti apa-apa nga makuna, awan ti sina-sina, nga bagbagag iti daddumaman nga tattaon, nga tila kuka iti panunot da. So nga dagi di mga ibagbagat ta, nga awang gano ti maitultulong ko ti naganak ko. Hangko lang gamin maiblablog kakabsat, nga ikak-isuda ti allowance, kwartada, pati dagi daddo mga kakabsat ko kabsat ket ikakmot hanami nga naimot nga kakabsat. So aji lang ti may bagak kada kayo tatangal daw ket agyaman di mang palpas ati nga video na imbag ngal daw tayo amin.